Mas lawv hais lawv cov lus npaum li ntawd na. Lawv hais lawv cov lus npaum li ntawd, tab sis nyob rau ntawm peb Hmoob teb chaws no kiag, qhov tseeb tseeb no ces txij thaum cov xwm txheej no los mus dhos tag nrho na, cov xwm txheej los mus dhos tag nrho ces, yus, sib pauv dhia rau twg thiab lauj. Cov xwm txheej no los mus dhos tag nrho ces tsev neeg kiag ntawm xeem Xyooj es sawv cev los mus ntawm Keeb Thawj cov teeb meem no, ces luag los hais li no lawm, ib puas tsav yam lawv hais sab tod no mas yog kev ntub ntxaug, kev cib neej txom txeem txom khib, qhuab luag teej luag tug los ua yus li. Ces lawv siv txoj cai yuam cai na, lawv siv txoj cai qhuas cai na, tsis muaj qhov tseeb qhov tsum li, hais tsis muaj puas txog tim khawv li. Ces zaum no ces luag tsev neeg tawm plaws los lawm, luag los hais li no na. Luag tsev neeg tawm plaws los ces luag los hais li no rau peb sawv daws seb nej ho pom li cas. Tam sim no luag los hais, luag hais zoo zoo lawm, luag hais na. Muab txim cob rau peb me nyuam Hmoob. Raws li kuv paub thiab to taub mas koj ua txiv koj tuaj sawv cev tas li peb niam peb txiv los ntawm Keeb Thawj Xeeb Xyooj tsev neeg tuaj. Koj tuaj hmo no koj yuav tuaj hais ib co lus zoo rau peb sawv daws. Koj tsij hais, muab kaw cia no yuav tso rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau mloog thiab tau hnov. Es tas ntawd lawm kuv mam li nug koj ua tij ob peb los ua kev ruaj ntseg rau peb sawv daws. Peb ces yeej nyob qhov no tos koj ua niam ua txiv xwb na, es tso rau koj ua tij os. Lus mas tham li no na, kuv mas kuv make very clear rau peb sawv daws nyob rau hauv nej xov tooj cua hauv no na, kuv yog Nchaiv Vaj Xyooj. Kuv tsis sawv cev ntawm ib pab neeg twg los yog sawv cev ntawm nej koom haum Hmoob teb chaws. Kuv yog ib tug neeg txheeb ze los yog ib tug neeg txheeb ze nyob ntawm Keeb Thawj Xeeb los yog Keeb Thawj Xeeb tsev neeg na. Ces kuv hais li no rau nej peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas yog hais tias nim no peb kuv kuj tuaj mloog nej lub xov tooj cua no ntau zaus, nim no los yog sab tom ub sab tom no los kuv kuj mloog ib yam nkaus. Kuv tham li no rau nej sawv daws. Tau tas kuv tuaj mas kuv kuj nug me ntsis lawm hais tias nim no ua li nej txhua leej txhua tus ne, tam sim no nej tus thawj coj yog leej twg no na. Ces nej txhua leej txhua tus kuj muaj coob leej ntau tus los teb tias nej tus thawj coj tseem yog tus qub no na. Ces yog li ntawd kuv thiaj tau hais mus ntxiv hais tias yog hais tias nej tus thawj coj tseem yog tus qub, txawm hais tias nej tus thawj coj tseem ho mus nim no raug teeb meem li no lawm los nej tus thawj coj lub siab xav kom nej sawv daws nyob kom tus tug ua ib tug pej xeem zoo, txhob mus nrog luag sib cav sib ceg los yog mus nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav teeb meem rau lwm pab lwm pawg rau lwm leej lwm tus. Txawm hais tias luag lwm pab lwm pawg lwm leej lwm tus yuav hais tau hlob tau yau, yuav hais tau li cas los sawv daws tau ua siab ntev, rau qhov tias yog lub caij no yog lub caij peb sawv daws nim no yuav tau los sib hlub sib pab, yuav tau los nim no sib fwm, tsis yog lub caij hais tias thaum nej tus thawj coj yog tus mus ntsib teeb meem lawm no ces nej ceev ib tom qab nej ho yuav tsim teeb meem li ub li no los yog sawv daws ho yuav tawg ua ntau pab ntau pawg. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb. Nej tus thawj coj nej yeej paub zoo lawm hais tias nws yeej hlub nej txhua leej txhua tus, nws yeej pab nej txhua leej txhua tus thiab nws yeej xav tias nej yog ib haiv neeg xwb, peb yog ib cuab Hmoob xwb, nws yeej hlub hais tias nws tsis tau cais hais tias nej yog leej twg, nws tsis tau cais tias nej yog pab ub pab no. Qhov no yog qhov tseem ceeb xav kom nej sawv daws to taub li ntawd, kom nej coj lub siab tus tug. Txawm nej nyob rau qhov twg lawm los nej coj lub siab tus tug, txhob mus sib tawm tsam, ces kuv tawm tsam koj, koj tawm tsam kuv. Yog ua li no ces ua qhov tseem ntxhov siab, qhov tseem ntxhov siab, twb tsis yog ntxhov siab rau nej xwb, peb cuab kwv tij sawv daws, peb yog tsis nrog nej Hmoob teb chaws los peb yeej muaj kev ntxhov siab ib yam nkaus. Vim hais tias plaub ntug hais tsis tau tag los nej Hmoob teb chaws ua ob pab ob pawg ho muaj teeb meem li ub li no thiab. Ces koj los hais kom zoo koj siab, kuv los hais kom zoo kuv siab, ces ua rau sawv daws muaj kev sib cov nyom ntau tsav ntau yam, plaub ntug los hais tsis tau meej thiab. Ces muaj ntau tsav ntau yam teeb meem zoo li ntawd. Ces qhov no yog qhov kuv xav hais rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias peb xav kom sawv daws los yog nej tus thawj coj xav kom nej sawv daws nyob tus, es coj lub siab tus tug, nej tus thawj coj hlub nej txhua leej txhua tus tsis tau cais nej ua pab ua pawg. Es txawm hais tias nej nyob rau qhov twg lawm los nyob twj ywm, es txhob mus tawm tsam pab ub pab no, ces qhov cov lus cov ntsiab lus tseem ceeb uas yog nim no xav kom nej sawv daws ua. Ces cov lus no yog cov nim no kuv tham no rau nej sawv daws na, ces cov lus no cov kuv hais general hais tias nim no qhov no yog qhov nej tus thawj coj lub sij hawm xav tau no na. Ces lus ces kuv tham li no xwb es nim no thaum koj ua tij los yog koj ho muaj dab tsi los tham peb los tau, peb sib tham tau na. Ok, ua tsaug na. Peb ua kas moos no no ces kev sib ntseeg yeej nyuaj nyuaj kawg li, tab sis kuv ntseeg tau rau koj ua tij hais tias koj sawv cev ntawm Xeeb Thawj Xeeb los ntawm tsev neeg los ntawm tej lus ntxoov ruam thiab tej lus nom tsab nkawd es thiaj tso koj tij tuaj tham li no rau peb sawv daws tau mloog thiab tau hnov. Tom ntej no txoj hauj lwm ne peb yuav ua li peb ua tau los mus koom rau koj ua tij, peb yuav ua ncaj qha rau koj ua tij. Qhov no yog lub hom phiaj peb ua los koj ua tij puas accept qhov no? Kuv mas kuv tham rau nej sawv daws na, cev pab vim hais tias nej tus thawj coj tsis tau muab nej cais ua pab ua pawg na. Hais txog ntawm peb cuab kwv tij, peb tsis tau nrog nej ua Hmoob teb chaws, peb tsis tau hais tias yuav los nrog pab no pab tod na. Peb willing to work tag nrho rau nej sawv daws, txawm hais tias cov yog Hmoob teb chaws tsis yog los es tsuas yog muaj lub siab lub ntsws dawb paug hais tias peb yuav pab li cas kom tau peb tus neeg tawm hauv tsev laj tsuj los no ces peb zoo siab hlo. Peb rau siab yog ua hauj lwm rau txhua leej txhua tus. Peb lub hom phiaj yog peb xav hais tias yuav ua vim li cas peb thiaj yuav ua li cas kom peb thiaj nim no daws tau teeb meem no xwb. Peb tsis xav hais tias kom muaj teeb meem loj lus ntxiv, vim peb Hmoob teeb meem yog tias peb tsis muab lub cub tawg tua ces lub cub tawg no yuav loj heev ces yuav kub ub kub no ces thaum no thaum nim no yuav daws nyuaj, ces daws tau ib qho los tshuav ib qho, ces yog thaum peb ho daws tau qhov no, tua yam hais tias yog peb ho daws tau nej tus teeb neeg no, nej tus teeb neeg no tawm hauv tsev laj tsuj los los nej tawg ua pab ua pawg ces qhov no yog qhov nyuaj siab nyuaj ntsws rau nej sawv daws. Ces peb kwv tij lub hom phiaj mas peb txaus siab hlo hais tias peb yuav willing to work nrog txhua leej txhua tus uas yog muaj lub siab lub ntsws dawb paug hais tias peb yuav pab nej, yuav pab daws kom tau tus thawj coj los yuav pab daws kom tau nej kwv tij no ces peb zoo siab hlo, es peb zoo siab hlo ua hauj lwm nrog no na, qhov no mas kuv tham na os. Ces tsis yog nej pab, tsis yog pab twg, pab twg los peb zoo siab hlo, tsuas yog muaj lub siab lub ntsws dawb paug hais tias peb xav muab nrhiav txoj kev pab rau nej no xwb ces peb txais no, kuv mas kuv tham meej na. Peb kev pab cuam ntawm no peb muaj peb yam yuav pab: dag zog, nyiaj txiag, ntaub ntawv, peb yuav pab peb tus neeg, peb tus keeb thawj kom tawm los na. Cog lus rau koj ua tij li no, peb yuav ua li peb ua tau os. Nyiaj txiag, dag zog, ntaub ntawv, ib puas tsav yam peb yuav ua li peb ua tau. Peb yuav ua muaj kom chaw txawb chaw rau rau peb cov pej xeem sawv daws khaws cia tos lub txiaj lub ntsig los rau li keeb thawj xeeb tau faj thiab tau tsa cia rau peb lawm, peb yuav tsis ua tshaj qhov peb ua tsis tau thiab txhaum txoj cai nyob rau teb chaws no. Kuv nrog keeb thawj khiav los tau 3 xyoos no kuv paub txog hais tias yuav ua li cas thiab thiaj yuav tsis txhaum, rau qhov tias los mus txog qhov no ces muaj tej tus neeg nws siab tsis ncaj siab tsis ncees tseem los mus phuam li no lawm thiab nws ua teeb meem rau peb xwb los tsis ua cas thiab los. How confident nyiaj txiag tej, hais los ntxiv hais txog nyiaj txiag tej tam sim no peb tsis hais txog na. Qhov lo lus mas kuv tham meej dawb paug na, nyiaj txiag tej peb tsis tau tham txog. Tab sis hais lo lus meej meej hais tias peb tsis tau yuav yuam kom nej hais kom li peb hais na. Tab sis nyob ntawm nej, thaum nej thiab keeb thawj xeeb nej thiaj ua hauj lwm ua ke nej thiaj paub hais tias tam sim no nej yuav ua li cas thiaj tau nws tawm hauv tsev laj tsuj los. Ces qhov no yog tso rau nej txoj hauj lwm os, tsis yog peb txoj, peb yuav qhia los yog peb yuav yuam nej hais tias nej yuav tsum ua li no xwb mas thiaj tso tau yawg na, tej no peb tsis hais na. Peb yog kwv yog tij, peb tsis paub nej txoj hauj lwm ces peb hais qhov ncaj ncaj hais tias nej sawv daws, nej donation, nej muab nyiaj rau xeeb no yog nej muab li cas. Ces nej qhia qhov ncaj ncaj xwb, peb tsis dag, peb tsis tau yuam kom nej tias nej yuav tsum dag li ub li no los na, qhov no mas kuv tham meej os. Nej yuav tsum hais raws li qhov nej tau ua xwb, hais raws li qhov ncaj ncees hais tias nej tau muab nyiaj txiag rau nim no keeb thawj xeeb no, yog teeb meem dab tsi vim li cas nej thiaj muab, los yog nws tuaj dag nej pom los yog li cas tej no, ces tej no yog cov hais tias nej sawv daws yuav tsum hais dawb paug tawm lub siab lub ntsws los. Ces peb kwv tij mas peb nyob teb chaws no peb paub txoj cai hais tias peb dag tsis tau kom nej hais, kom nej tuaj dag na, kuv hais meej os. Ces qhov no nej os. Qhov no koj yog tsob ntawv peb yuav sau los puas support rooj plaub kuv tos tau lawm. Hais txog nyiaj no na, qhov nyiaj no ces koj tij koj hais ib lo lus hais tias koj tsis tim tsum nyiaj no, txhais tau hais tias cov lawyer no nyob li xwm keeb thawj tsev neeg nej kuj nrhiav tau tas rau los los yog tseem tim kev pab cuam ntawm peb sawv daws yuav los mus pab cuam them rau cov nqi yog hais plaub no thiab. Hais txog nyiaj txiag na, kuv mas kuv tham meej rau koj na, kiag lub sij hawm no mas peb peb xav hais tias nim no nws peb siv tau los, tab sis kuv lo lus kuv hais meej meej hais tias tom ntej no tsis paub hais tias seb rooj plaub no yuav mus li cas na, mas kuv tham na. Yog rooj plaub no tsis mus rau siab xav mas nyiaj txiag peb tseem yuav toob kas, tab sis tsis yog lub caij, yog txog thaum twg yog peb toob kas lawm, peb yeej yuav hais tag nrho nej txhua leej txhua tus hais tias na, txog lub caij no peb nyiaj txiag yuav toob kas nyiaj txiag li no coj los mus ua cov plaub ntug li no, hais cov plaub ntug li no peb yeej qhia nej paub na. Qhov no mas kuv tham na. Yog li ntawd ne kuv muaj cov neeg nyob ze rau pem koj ua tij thiab, xa nrog koj ua tij mus cuag peb tus kheej thawj teej lub sij hawm koj ua tij puas qhib siab rau koj tias coj mus saib tau thiab los tsis tau? Hais txog qhov yuav mus saib tus kheej thawj no mas kuv muaj kuv tham meej na, yuav tsum yog hais tias nws yeej tsis tso neeg nkag hauv li na. Cov neeg nkag hauv mas yog tus lawyer thiaj nkag tau, thiab tsis tas li ntawd los yog nws muaj li ib ob leeg thiaj nkag tau mus saib nws xwb. Ces nkag mus saib no mas twb tsis yog hais tias yuav nkag mus yuav mus zaum taum ntsiaj taum muag na, tsuas yog mus saib ces sib tham hauv lub TD xwb, qhov no mas kuv tham meej rau koj. Dhau ntawd mas nws nim no yog muaj dab tsi tej los nws kuj hu xov tooj, yog tus twg tus nws ntseeg ces nws hu xov tooj nrog tus ntawd tham thiab, qhov no mas kuv tham meej rau koj ntawd. Ces kuv tso siab lawm, kuv tso siab lawm, ces li cas los peb mam li working together in the future kom tso tau peb tus kheej neeg tawm saib saib tau los. Txhua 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 yam kuv, qhov tseem ceeb hmo no ne, kuj xws li cov nyob rau sab tom, sab tod lawv kuj claim hais tias lawv yog kheej thawj lawm tab sis coj kheej thawj lub hom phiaj mus ua lawm tab sis cov hauj lwm lub function nws tsis raws li tus agenda. Ces kheej thawj los qhia cob qhia kuv twb yog ntxwv ua operation txoj hauj lwm no los mus rhawv haiv no lawm. Kuv hais lus rau koj ua tij hais tias peb yuav tsis pheej phav lawv no na, lus Nplog, peb yuav tsis tim tsum lawv lawm. Peb yuav mus peb, peb yuav los rau lub hom phiaj. Lawv tseem yuav hais ntuj vau teb kawg ntuj liab teb ntsuab los qhov ntawd yog lawv hauj lwm lawm. Es peb yuav los koom nrog koj ua tij los mus cawm peb haiv neeg thiab cawm peb tus kheej thawj kom tawm saib li saib tau los peb thiaj li yuav muaj chaw kaj ntug no. Qhov koj yog qhov tseem ceeb, qhov koj yog qhov peb tsoom kwv tij xav tau na. Ces kuv hais rau koj hais tias cov sab tod los peb yeej ua hauj lwm nrog, ho nej los peb yeej ua hauj lwm nrog na, kuv mas kuv tham meej na. Es tsis yog tias peb ua hauj lwm nrog nej lawm peb yuav tsis nrog cov sab tod, peb yeej nrog cov sab tod nrog nej tib si. Vim hais tias yog nej tus thawj coj no tsis tau muab nej sib faib no na. Nej tus thawj coj yeej hais meej lawm tias nej tseem yog ib tug neeg, txawm hais tias tus phem tus zoo, tus ruam tus ntse los yog me nyuam Hmoob no na. Ces tus twg los yeej hlub tag nrho, tsis tau muab cais tias koj thiab kuv pab koj pab kuv pawg no na. Ces peb ua hauj lwm, peb ua hauj lwm nim no across tag nrho nej, tsis yog nej pab, tsis yog pab koj pab tod xwb, tag nrho Hmoob sawv daws yog tus twg muaj lub siab lub ntsws dawb paug xav pab, xav hais tias yog ua li nom tswv ua li no tsis yog lawm los nws txaus siab hlo kom nws sau ntawv yeej mus sau ntawv tuaj mus support. Ces tag kis na, tag kis rau neeg kis mas kuv yuav mus qhib lub mailbox, lub PO box. Yog kuv qhib tau lawm no ces kuv yuav qhia rau koj, thiab kuv yuav qhia rau niam txiv pej xeem sawv daws, peb cov Hmoob sawv daws hais tias yog nej leej twg txaus siab xav sau ntawv tuaj mus support Keeb Thawj Xeeb, xa nej cov ntaub ntawv tuaj rau hauv lub mailbox, lub PO box no na. Ces qhov no mas qhov kuv tsis yuav hais rau nej lub xwb, lub sab tod los kuv yuav hais ib yam nkaus na. Ces yog leej twg ho tsis txaus siab hais tias cas kuv ua hauj lwm nrog nej no los nws mam nrog kuv tham, kuv mas kuv tham meej na. Yog lawv ho tsis txaus siab tias ua cas koj ho mus nrog cov tod ua hauj lwm no los, cov no yog cov tsis paub na. Kuv yog tus paub thiab kuv thiaj yog tus nrog lawyer tham, kuv thiaj paub hais tias peb lub hom phiaj yuav mus qhov twg, qhov twg thiaj yog qhov peb yuav nim no tsis muaj teeb meem, thiab qhov twg qhov yuav daws tau nej cov teeb meem tam sim no, thiab qhov twg qhov yuav daws tau qhov teeb meem tam sim nyob hauv tsev laj cuj no. Ces ob qho no qhov tseem ceeb os. Es yog tias peb daws tau qhov teeb meem hauv tsev laj cuj daws tsis tau nej cov teeb meem no, nej hnub nim no nej tawg ua pab ua pawg no ces qhov no los teeb meem tsis tag no na. Ho yog peb ho daws tau nej qhov daws tsis tau qhov hauv los teeb meem tsis tag no, ces peb muaj ob qho teeb meem os. Tam sim no mas kuv tham rau koj nim no ua kwv los yog ua tij ntawd na. Kuv hais rau koj, ua kwv wb twb sib tham ib zaug lawm, twb sib tham ib zaug lawm ces kuv muab koj ua kwv lawm yom, tab sis hais txog sab, kuv yog kwv lawm. Ua li no na, hais txog teeb meem ces peb yuav tsis tham txog. Lub hom phiaj ces cawm kom tau Keeb Thawj tawm los sai li sai tau tso. Ib puas tsav yam tso tseg tag nrho. Qhov no yog kuv txiv yawg ntxwv lub hom phiaj, kuv yuav ua tau li kuv ua, tso rau tsoom Hmoob sawv daws, peb yuav los cawm Thawj kom tawm tau sai li sai tau na. Kuv tso siab rau koj na, hais rau koj ua tij na, txawm luag tej yuav hais li cas los kuv mas kuv yog tus neeg kuv hais tias Yog tsis pom tseeb ces peb tsis zoo liam lwm tus neeg hais tias yuav them lub li no, txawm tus yuav hais lub li no los tej no yog luv paj lus cua na. Kuv yog ib tug neeg los yog kuv xav hais tias peb yuav tsum pom mas peb thiaj paub tias qhov twg qhov tseeb no na. Ces txawm li cas los kuv ntseeg koj siab thiab kuv tso siab rau koj ua tij na. Es nim no kuv cia siab hais tias koj yuav rau tes rau txoj hauj lwm no thiab. Qhov loj ces yuav tso kom tau nej tus txheeb thawj no los yog nej tus tseeb neeg no kom nim no cov plaub ntug muab hais kom meej, muab hais kom ib tag ob tag, kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, kom nej tus tseeb neeg tawm los txog ces kuv xav hais tias yog qhov twg tsis haum xeeb, peb cov kwv tij nrog nej tham na mas kuv tham meej os. Es nim no yuav kho kom haum na, yuav kho kom haum xwb, qhov tsis haum mas tsis tau na. Yog peb kho tsis haum, kho tsis haum cov teeb meem no, no ces peb txhob ua Hmoob na, kuv mas kuv tham meej os. Yog hais tias peb hais tsis haum ces peb txhob ua Hmoob lawm, peb cia li ua xob ua xais es mus ua mab ua suav es koj mus nyob qab teb qaum teb es peb txhob mus hais tias peb yog Hmoob lawm, peb kav tsij mus pauv xeem, qhov no mas qhov tseem ceeb os. Yog peb hais tej teeb meem los xwb peb twb hais tsis tau na. Ces qhov no lo lus kuv tham rau koj ua tij ntawd. Kuv yuav li koj ua tij tham na. Txuas ntxiv no yog koj ua tij tseem tshua sij hawm no kuv tso ib ob tug kev txwj neeg laus nyob rau hauv no los rau koj ua tij tham. Ces thaum tham tau cov lus no, ces Ntsuab Xwm tuaj hnov no na. Ces Ntsuab Xwm tuaj hnov nrog rau cov niam cov txiv sawv daws tuaj koom Hmoob teb chaws xov tooj cua. Ces thaum tag tau cov lus no tas ces kuv coj los tso rau peb sawv daws. Ces Ntsuab Xwm hnov cov lus no ces Ntsuab Xwm tsis txaus siab lawm zaum no na. Ntsuab Xwm chim heev, chim siab nto ntuj plaws. Ces Ntsuab Xwm tuaj tawm tsam li no, ces tuaj tsoo li no ntag lauj. Tsoo li no ntag na. No yog Ntsuab Xwm Xyooj os. Ces thaum Ntsuab Xwm tuaj tsoo tas li no, ces ib pliag kuv mam li rov qab los tso yeej paub li ntawd. Tab sis Keeb Txhaj zam kev dav saib nws ho yuav ua mus tau tob npaum li cas, li muab kuv chob pov rau hauv dej ua tus ntev ua tus kab hnuv ntses no na. Ua los koj txiv, qhov no yog qhov yuam kev me ntsis ntawd, nws tsis yog Ntsuab Xwm cov lus, nej ua siab ntev os. Ces thaum Ntsuab Xwm kuj chim siab heev, chim tiag tiag li na. Ntsuab Xwm thiaj tuaj tawm tsam. Ces thaum Ntsuab Xwm tuaj tawm tsam lauj, ces ib pliag ces Nchai Vaj mam li los hais clear. Tau lub me ntsis kawg na. Tag nrho nej cov hauv ko kaw kom tau los yeej tau tib yam na, kaw kom tas na, ok. Nej hnov los os? Nej cov hauv ko tsis tau muaj ib tug twg tsis muaj teeb meem li koj tus yeej ntxhi ko tib tug nkaus xwb na, kuv hais rau koj na. Kuv tsuas hais li rau koj xwb. Txhob mus muab peb cov lus tom no kaw lub no coj los mus ntxeev ntxias ntxo rau sab ub sab no hais tias npaum ub npaum no na. Koj nqos puas tau Nchai Vaj cov lus? Kuv twb hais koj tias nqos tau tsis tau qhov ntawd kuv hauj lwm na has. Es koj hauj lwm koj twb paub tias cov lus tseeb npaum li Nchai Vaj hais ntawd los koj tseem nqos tsis tau, tau thiab tsis tau, yog koj hauj lwm li cas na? Kuv hais rau koj, peb cuab kwv tij Hmoob Xyooj paub koj zoo heev lawm, koj tsis txhob tham tsis kiag na. Koj muab qhov proof los saib. Yeej yuav pom qhov proof xwb mas. Ua neeg nyob no mas txhob hais ncauj dawb hais ncauj luag mas Nchai Vaj twb yog tus niaj hnub nrog Keeb Thawj tham kiag na. Kuv yog Vaj tsis tau nrog Keeb Thawj tham niaj hnub, kuv paub. Hais raws qhov no muaj, ho yuav kom niaj hnub li koj hais mas tsis muaj na. Hais raws qhov koj paub tuaj seb. Kuv xav tias Tub Nchai Vaj yuav tsis tau Keeb Neeg tham niaj hnub tham li koj hais, zaum puav mas muaj. Los kuv xav tias 5 xyoos dhau los no xyov Tub Nchai Vaj puas tau nrog Keeb Thawj tham ib los na. Kuv tsis hais 5 xyoos dhau los na, kuv hais txij kiag thaum rooj plaub no tshwm sim los mus na. Rooj plaub tshwm sim no los mus Tub Nchai Vaj tsis tau nrog Keeb Thawj tham os. Kuv guarantee tias 5 xyoos dhau los no los koj tsis tau niaj hnub yuav nrog Keeb Thawj tham thiab na. Ok, es koj yuav mus tias niaj hnub dab tsi? Tsis muaj niaj hnub na. Txij thaum Keeb Thawj raug teeb meem los no, kom koj to taub hais tias, kom koj to taub tias tij Ntxoov Ntuas thiab tij Nom Tsab nkawd tau nrog Keeb Thawj sib tham ces sib tham thaum uas lawv cov los yawm tuaj mus uas no txhais txoj hauj lwm yuav daws Keeb Theeb Txooj Plaub no, tuaj tus twg los tus tsis haum Keeb Theeb sawb siab, Keeb Theeb hais tias kuv tsis yuav los yawg na. Tij laug Nom Tsab thiaj hais tias ua ntej nyob teb chaws Amelikas no tsis muaj los yawg tsis yeej. Tij laug Nom Tsab nkawd thiaj tau no Keeb Theeb tham nkaus xwb na, dhau qhov ntawd los yeej tsis tau muaj leej twg nrog tham li na. Ces txhais tau tias cov tom ob ib yim tod yeej tsis tau nrog Keeb Theeb tham li ces cov lus ib puas tsav yam lawv hais tod ces lawv liam xwb lawm yog. Keeb Theeb hu xov tooj nrog Npuag Yaj thiab Nom Noob nkawd tham ntau zaus lawm. Pes tsawg tsab? Ua tham li ntawd rau koj xwb. Pes tsawg tsab na, koj cov lus tso tso peb mloog. Koj yog ib tug niag neeg tsis huv, peb yuav cas qhia rau koj na. Mus zwm rau no hauv nom tswv foob peb ntxiv xwb, cas qhia rau koj na. Tseem kuv tsis huv los txoj cai twb hu, kuv tsis huv los cov pej xeem hauv no twb hu na. Ruam os. Tsis ruam. Kuv nug koj seb koj no koj puas qhia kuv mas. Ua kuv qhia hos. Tsis yog cov neeg ntse li nej cov ko ntag los. Rau qhov yog public information lawm qhia tau hos. Txhob lam muab peb tej no nraub qaum ua liaj na, kuv hais koj na. Ntsuab Xwm, kuv saib zoo li koj ua txij xeeb tsis tshua meej lawm yom. Kuv feeb tsis meej lawm tiag, rau qhov peb cuab Hmoob Xyooj no txom nyem tam sim no yog tim koj tus ntsej muag ntawm koj na, koj paub. Kuv hais koj, peb Hmoob lub neej no zoo li tam sim no los rau qhov no tsis yog tim kuv hos, tsis yog txom nyem hos, tsis yog koj cuab Hmoob Xyooj xwb os. Ua tau neeg Hmoob na. Nrog koj ua tij tham, koj xav tias ntshe chim rau, ntshe yog peb cem koj, tiam sis lwm hnub koj yuav hnov tas mas koj mam tias o, tos peb hais mus ntawd rau koj los muaj lo lus no no, muaj qhov no no na. Li no yog lwm hnub es yog tsis muaj qhov no es koj lub ntsej muag koj yuav muab ntsaws rau qhov twg? Ntsaws thiab tsis ntsaws los koj wb twb nyob ib daim av, koj yuav pom kuv ntsej muag xwb no mas yog. Ua, peb kuv lo lus rau mas txhob hais, txhob hais raws kev chim, hais raws li, wb nyob ib daim av wb yuav sib pom ntsej muag xwb no mas, txhob mus twv ub twv no las, ntsia mus xwb no mas. No koj yog tus xub hais hos, tsis yog neeg nyob txhob mus twv ub twv no na, ntsia mus xwb no mas. No koj yog tus xub twv hos, kuv nug koj, koj teb tsis tau kuv cov lus ces koj twv ces kuv thiaj muab lo lus ntawd tig rov qab rau koj lub ntsej muag seb koj muab ntsaws qhov twg xwb hos. Tsis hais lub ntsej muag dab tsi li, seb koj lub koj ntsaws rau qhov twg xwb no mas. Kuv lub mas yeej muaj chaw rau lawm. Rau rau qhov twg? Kuv ntsaws rau kuv tus kheej thiab kuv ntsaws rau kuv txoj cai raws li txoj kev kuv ua. Kuv tsis tau ua qhov twg txhaum, kuv tsis ntshai qhov dab tsi hlo li lawm, tiam sis kuv hais tias koj tus tsis paub qab tau hauv xov quav tsw tog twg liam rau tus ub tus no, lwm hnub koj lub ntsej muag koj ho yuav muab ntsaws rau qhov twg no na. Tus ub tus no na, kuv liam rau koj xwb na. Kuv tsis liam rau tus twg li os. Kuv liam rau koj, koj liam rau kuv no, lwm hnub es txog qhov ntawd, kuv tsis nyob rau qhov chaw ntawd lawm, koj lub ntsej muag koj yuav muab ntsaws rau qhov twg, kuv hais kiag kuv tias. Nyob xwb xwb, qhov tsis nyob mas tsis muaj, kuv hais rau koj. Koj guarantee npaum li cas? Guarantee tsis guarantee los koj tsis nyob thiab tsis yeej yuav tsum muaj koj nyob xwb xwb no. Kuv nug koj hais tias koj guarantee npaum li cas? Tsis muaj qhov nug li na. Ua neeg nyob na yus tsuas muaj qhov nug luag xwb, yus tsuas muaj qhov nug luag xwb, luag tsis nug yus li, yuav cas ua neeg yuav cas yog mas yom. Koj nug koj tus kheej xwb na, koj tsis tas nug kuv na, koj tsuas nug tias koj puas dawb puas huv xwb na, kuv tsuas xav tsuas nug koj xwb na. Yus tsis plaub ntug rau yus, yus ua rau yus, yus tseem yuav kom nug rau lwm tus. Ntsuab Xwm. Koj tus nyiaj kiag, Ntsuab Xwm tus tso nyiaj mas. Ok. Peb tso pes tsawg nyiaj xwb. Peb qhia nyiaj rau nej ces nej muab peb coj mus foob thiab tiag puas yog? Hais txog thaum ntawd yog muaj cov lus, peb muab tham xwb na. Yog, tab sis mas nej yuav tsum npav tias yog thaum ntawd muaj ces nej tso pes tsawg nyiaj no. No, ua, no, tso nyiaj yuav lo lus ntawd xwb, tib lo lus ntawd xwb tso pes tsawg nyiaj xwb. Kuv hais rau nej, nej tseem tsaws yog ntxwg npaum li cas los peb tsuas tham saum no rau daim tawv rau nej hnov li xwb. Nej tsis paub qhov tseeb, ib hnub nej hnov qhov tseeb na. Ua neeg nyob yog muaj tsis tso pes tsawg nyiaj no, qhov tseeb a. Qhov tseeb xwb. Es kuv xav hais rau koj tus ua tij, yus paub yus qhov txhaum lawm mas yus yuav tsum mluas me ntsis tsam lwm hnub nyuab yus na. Kuv hais koj hais tias kuv tus txiv yawg ntxwg no, yog kuv tsis muaj qhov txhaum, kuv tsis muaj qhov muag rau koj tus Ntsuab Xwm no koj ib sim ntuj na. Koj tsis muag rau kuv los ib hnub koj tawg xeeb los hais ib lo lus xwb ces koj paub los mas. Tseeb kiag tawg xeeb yog hais ib lo lus kuv paub thiab tsis paub mas. kuv rov qab nug koj dua. Teb kuv lo lus na. Txog hnub ntawd kuv txiv Yawg Ntxhw tsis nyob rau lub txim koj liam kuv no, koj lub ntsej muag koj yuav muab ntsaws rau qhov twg? Yog koj nyob ne. Yog kuv nyob, koj tsis tau txim rau kuv li os. Kuv ua li muab koj pom, mloog kuv hais tag tso mas koj twb, kuv hais tias yog kuv nyob koj tsis tau txim rau kuv li os. Kuv muaj kuv rab phom yuav twb kuv taub hau thiab kuv yuav tua kuv tus kheej rau ntawd koj saib tiag. Tau li neeg npav tuag li koj yuav mus ua plaub yeej neeg ib zaug. Ua, tam sim no twb tsis tau nce saum roob ne. Tuag, xuab tiag tiag ua nej cov tij. Ua cas koj yuav cab ntse ua luaj li? Cab ntse dab tsi? Yog txog hnub ntawd kuv tsis nyob ne, koj ne koj yuav li cas? Hais koj txaj los mas tsis muaj qhov tsis nyob li los mas. Koj tus poj niam twb tias yog tias koj, nws twb hais tias yog koj ua txhaum thiab qhia nws yuav muab koj ncaws, kuv yeej lawv ncaws koj xwb mas kuv paub kawg. Kuv nug koj sab tso mas txhob tawm, yus tham kom txiv neej yawg muaj noob qes muaj ib qho chaw los thij yus tso. Koj cov lus no cia lawm ntag. Kuv twb hais rau koj lawm tias txog hnub ntawd yog kuv tseem nyob rau qhov thaum ntawd raws li koj iab liam kuv tam sim no koj accuse kuv no lawm ces kuv mam li rho phom rau kuv taub hau xwb, koj tsis tas tua kuv li, kuv mam rau kuv txim xwb, koj tsis tas rau txim rau kuv li. Es koj tus ntsej txim rau koj na, koj yuav ua li cas no na? Koj yuav maj tua dab tsi? Koj hais, hais koj tus kheej, koj lub txim nyob rau qhov twg? Tias koj txhaum no ces koj yuav tua koj na, koj maj tua dab tsi na? Ua txhaum ces kawg tua thiab rau txim xwb mog. Yuav tua yus hos. Yog txhaum ces kawg tua thiab rau txim xwb mas. Ntev ntawm koj mas koj teb kuv lo lus koj lim hiam ces yog koj lim hiam kom kawg txog thaum los hais ces koj yuav tua koj kom koj tas kom pab neeg nyob tom koj plhws tes xwb. Kuv hais koj hais tias koj lub ntsej muag koj yuav muab ncaws rau qhov twg? Kuv tsis tas nrog koj tham cov no li na. Koj txhob tua, koj muab koj tua kom cov tom koj plhws tes xwb na. Txiv neej yawg los mas luag teb ib lo lus tuaj mas yus tseem muaj ib lo lus los mus cover mas. Ua cas tam no yus ho ntshai tuag lawm thiab? Hais tau ua tau ho. Tau li koj na yog na. Tau li koj. Kuv paub koj lawm, koj los ces kuv txhais tau hais tias koj yuav ua kom tau thaum keeb theej tawm los hais tias koj muaj xub. Koj yog ib tug neeg ua dev le xwb na Ntsuab Xwm. Koj yog ib tug neeg zoo nkaus li tus tsiaj tus aub na, paub tom thiab paub tsem xwb na, tsis paub nyooj na. No xwb na tsis paub no koj na. Luag kom nyooj tsis paub nyooj li, tsuas paub tom thiab paub tsem xwb no xwb na. Ces thaum lub sij hawm no Ntsuab Xwm tuaj nrog kuv sib tham tau pem ob peb lo lus no tas, ces thaum tas li no ces hmo tom qab kiag kuj xws li tus kwv Nchaiv Vaj rov qab tuaj. Kwv Nchaiv Vaj rov qab tuaj ces kwv Nchaiv Vaj tuaj clear cov lus no rau peb sawv daws, cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij, raws li nram no nej yuav tau mloog txuas ntxiv mus, seb puas yog qhov no na tod. Mus siab ntev. Tias koj txoj hla los koj hla lawm, yog luag hais tias koj ua qhov no tsis tau los koj mus ua lawm. Koj tsis, tus neeg tsis paub tab, koj yeej paub tab tsis koj los, tus neeg los xwb thiab tus neeg tsis paub txawv deb na. Tsis yog qhov no, qhov twg? Kwv Nchaiv Vaj tuaj mus clear cov lus no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Ua tiag, nrog kuv mloog. Qhov tseeb tshwm sim los zuj zus lauj, cov niam cov txiv sawv daws lauj. Cas lub txiv tiav koj txhob hla los koj hla lawm. Yog luag hais tias koj ua qhov no tsis tau los koj mus ua lawm. Pheej yuav yog Kim Vam Meej qhov no xwb. Ua siab ntev, lub niag computer muaj ntsis me na, luaj li peb nti xwb ces nrhiav nyuab nyuab thiab os. Tab sis tsis li cas los yeej tau mloog, kom peb sawv daws to taub thiab nkag siab, mus tib so thiab tib seem. Thaum kwv Nchaiv Vaj hnov cov lus no tas ces Nchaiv Vaj thiaj los clear qhov no rau peb sawv daws. Koj tsis tawm fev mas txhob npau suav hais tias yuav nyob ib daim av na. Kuv hais li no, yog peb kuj kub keeb tsis ntsuaj nrog peb mas txhob npau suav na. Es kom sawv daws to taub lo lus no. Ua cas yuav tsis yog li no? Ua siab ntev, ua siab ntev. Lub niag computer no me dhau lawm. Seb puas yog qhov no thiab. Ntshe tsis yog thiab lauj. Ua li lus Nplog hais xoom xaim lawm. No tam sim no muaj nyob rau hauv ntawm nej Hmoob teb chaws los yog nej tus thawj neeg ces kuv yog ib tug sawv cev ntawm peb tsev neeg na. Ces kuv tham li no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, nej tus keeb neeg los yog nej tus nim no thawj coj, nws tau xav lawm hais tias kom peb sawv daws los yog nej cov nyob tom qab los yog cov tam sim no nej sawv daws nyob rau qhov twg los xij peem, tab sis kom nej sawv daws coj lub siab kom tus tus. Es txawm luag tej yuav hais npaum li ub li no los nej nim no yuav tsum coj lub siab tus tus, txhob mus nrog luag lwm pab lwm pawg los yog tias lwm tus ub tus no es nim no sib cav sib ceg, los yog muaj kev kub ntxhov, los yog mus muaj tej yam tsis zoo li ub li no, nej tus keeb neeg nws Qhov no peb twb hnov dua los lawm, tsis yog qhov no thiab. Tsis yog qhov no, ces yuav tsum yog qhov no, seb puas yog qhov no thiab. Tej qhov tseem ceeb los yog yuav los nrog cov niam cov txiv sawv daws los yog nej pawg ntseeg, los yog cov phooj ywg, los yog cov nim no txwj laug, los yog cov neej cov tsav, los yog cov teeb cov ze sawv daws sib tham tej los na. Kuv muab tham ua ntej ntsis txog ntawm cov lus uas pas tas nim no koj ua tij muab coj los tso hais txog ntawm Nruab Xwm no na. Nruab Xwm ntawd, kuv tham rau koj hais tias nim no peb tsis paub Nruab Xwm na. Nruab Xwm tsis yog tus nrog peb nim no Hle Rooj Plaub no, ces Nom Tsab thiab Ntxoov Ntuas, peb tsis paub Nruab Xwm na. Kuv nrog nim no Nom Tsab thiab Ntxoov Ntuas peb tsis tham tas lawm, peb tsis paub Nruab Xwm. Peb tsis paub tias Nruab Xwm no yog nyob qhov twg thiab yog leej twg na. Yog hais tias nws ho muaj ib xyum dab tsi tej ntawd li cas no los nws kom nws hu ncaj nraim nrog kuv tham los tau, los yog hu mus nrog Nom Tsab thiab Ntxoov Ntuas tham na. Ces qhov ntawd kuv hais meej li ntawd. Ces Nruab Xwm peb tsis lav paub tias Nruab Xwm yog leej twg na, ces tham nab ntawm kuv, kuv yog tus sawv cev ntawm peb Hmoob Xyooj tsev neeg uas yog tus los mus nim no hais txog rooj plaub no los yog tus los mus sawv cev ntawm peb hais peb tsev neeg hais rooj plaub no na. Ces lwm leej lwm tus yog hais li cas los lawv hais lawv, kuv yog tus nrog Xeeb tham, kuv yog tus nrog nim no nej tus Tsoob Thawj tham thiab tus no nws yog tus hu nrog kuv tham thiab kuv yog tus nrog tau nws tham. Thiab rooj plaub no yog rooj kuv nrog tau ob tug laus yawm sib tham no, ces yog luag tej yuav hais li cas los hais luag tej. Cov lus no tuaj hais ntawd, peb cov kwv tij sawv daws twb tsis lees paub na, kuv tham muaj nej cov niam cov txiv sawv daws, cov txwj laug sawv daws, cov lus no tuaj hais ntawd, yog nws hais nws siv xwb, peb cuab kwv tij peb siv tsis tau na. Kuv tham meej na es kom peb sawv daws hnov. Cov lus no yog ib co lus, nim no ib co lus tsis zoo, ib co lus rhuav lwm leej lwm tus, ces cov no yog cov peb cuab kwv tij peb tsis siv. Peb cov Hmoob Xyooj los yog peb tsis siv cov lus zoo ntawd na. Ces kuv tham kom meej tseeb li ntawd rau nej cov txwj laug los yog cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws nyob deb nyob ze, los nyob hauv nim no lwm lub teb chaws los yog kuj tau tuaj mloog xov tooj rau hauv no los kuv tham rau nej tias peb tsev Hmoob Xyooj nim no cov lus no peb tsis siv rau lwm leej lwm tus na, ces kuv tham meej rau nej. Ces dhau qhov ntawd, nim no kuv yuav mus tham txog kev nim no raws li ob peb hnub tas los lawm, kuv tau tuaj tham rau nej sawv daws hais tias nim no peb yog ib tsev neeg, peb yog ib cuab Hmoob, peb yog ib tug Hmoob na. Ces yog li ntawd kuv yuav tuaj tham txog rau nej hais tias nim no hais txog ntawm lub P.O. Box, kuv ua tau lawm no na, kuv ua tau lawm nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota no. Ces yog li ntawd kuv yuav muab qhia rau nej sawv daws hais tias nim no lub P.O. Box no yog li cas no na. Ces ua ntej kuv yuav qhia rau nej, kuv thov nqua hu tag nrho peb cov niam cov txiv sawv daws, cov phooj ywg los yog nej pawg ntseeg, los yog nim no lwm xeem los yog txhua leej txhua tus uas yog muaj feem cuam los yog me nyuam Hmoob, yog nej sawv daws nej xam pom hais tias rooj plaub ntawm no uas yog lawv ntes xeeb no tsis ncaj ncees, lawv ntes xeeb no yog lawv lam iab liam, lawv ntes xeeb no vim yog lawv ntxub ntxaug peb cov Hmoob, los yog lawv ntes xeeb no vim lawv sab tsis txawv peb cov Hmoob. Yog nej txhua leej txhua tus nej xav tias qhov lawv ntes xeeb no yog qhov tsis yog lawm, nej sau ntaub sau ntawv tuaj pom xeeb na. Ces qhov no kuv mej qhia rau nej na, nej sawv daws tuaj mus rau tuaj pom xeeb hais tias nim no yog nej ho yog cov member, es nej ho xa nyiaj xa txiaj li cas rau xeeb los nej qhia qhov ncaj kom tsoom fwv paub no na, qhia qhov ncaj hais tias yog nej muab li cas rau li cas no na. Ces nej sau ntawv tuaj mus hais raws li nej lub siab, hais tawm hauv nej lub siab tuaj mus hais tias vim li cas nej thiaj ua li cas, es nej thiaj li nim no ho tuaj pom xeeb thiab no. Ces qhov no yog qhov nej sau na, ces kuv tsis qhia rau nej tias nej yuav sau li cas. Ces qhov no yog nej sau tawm hauv nej lub siab lub ntsws tuaj mus, es tuaj mus hais rau tsoom fwv Meskas na, es kom luag pom hais tias peb cov Hmoob no, txawm hais tias lawv ntes ib tug lawm los peb sawv daws cov nyob tom qab peb ua qwm ua txuas thiab peb tseem koom siab hais tias peb yog ib tug Hmoob, peb tseem sib hlub peb cov Hmoob, thiab peb tseem txhawj xeeb txog peb haiv neeg los yog peb haiv neeg Hmoob no na. Ces dhau ntawd kuv yuav qhia lub P.O. Box rau nej na. Lub P.O. Box number yog nim no yog P.O. Box nim no 4757, Saint Paul, Minnesota 55104 no na. Rov qab hais dua na, P.O. Box nim no P.O. Box 4757, Saint Paul, Minnesota 55104. Ces saum nej sau, nej tsuas sau hais tias nim no sau nej qhov chaw nyob ces sau rau xeeb no na, sau tuaj mus ib yam rau xeeb ntawd, Xeeb Xyooj no na. Xeeb Xyooj, ces P.O. Box 4757, Saint Paul, Minnesota 55104 no na. Ces qhov no yog qhov hais txog ntawm lub P.O. Box, ces kom nej sawv daws nim no yog muaj ntaub ntawv support los yog nej xav hais tias xeeb no yog nej tus coj, los yog ib tug me nyuam Hmoob los yog ib tug thawj coj Hmoob, ces nej sau ntaub sau ntawv tuaj mus rau hauv lub P.O. Box ntawd. Ces nej cov ntaub ntawv tuaj txog kuv yuav nqa ncaj nraim mus rau lawyer na. Kuv yuav tsis muab rau ntawm leej twg tus, kuv sure rau nej hais tias cov ntaub ntawv tuaj txog kuv yuav tsis pub leej twg saib. Ces cov ntaub ntawv tuaj txog yuav nqa ncaj nraim mus rau cov kws txiv cai lej choj, es kom lawv muab coj mus saib, lawv muab coj mus nim no ntaus rau hauv ntaub hauv ntawv es yuav coj mus hais rau hauv xam ntawd na. Ces qhov no kuv tham meej rau nej kom nej txhob txhawj txhob ntshai tias tsam tuaj txog ces peb ho yuav muab coj mus share rau lwm leej lwm tus los qhia rau lwm leej lwm tus na. Ces cov no yog ib co classified information, ces xa tuaj ces yeej yog ncaj nraim rau lawyer xwb, ces qhov no qhia meej meej rau nej sawv daws kom nej to taub li ntawd es nej ho txhob txhawj. Ces qhov ntawd ces hais txog ntawm lub P.O. Box ces tham li ntawd na. Dhau ntawd, peb tsev neeg kuj pais nim no create tau ib qho petition online na. Qhov petition online no nyob rau saum ib qho website nws hu ua tias change.org no na. Change sau C-H-A-N-G-E na, ces dot, ces O-R-G no na. Ces thaum nej mus txog rau saum qhov website lawm, ces nws muaj ib qho, ib lub button, yog nej mus click rau nws qhia tias nej search na. Ces thaum nej click rau qhov button ntawd lawm ces qhov search nim no bot yuav tawm tuaj na. Ces nej mus ntaus hais tias Free Xeeb Xyooj no na, Free Xeeb Xyooj no ces sau ntawv Meskas, Free Xeeb no mas, Xeeb no mas sau tus S na, tsis yog tus X, sau tus so suab na. Ces Free Xeeb Xyooj, ces nws yuav tawm description rau nej. Ces nej yuav mus click ces yuav muaj qhov chaw nej mus xais npe thiab mus tso ib qho comment rau hauv hais tias vim yog nej ntseeg li cas no ces nws yuav yuav nej nim no email thiab yuav nej npe thiab chaw nyob tej ntawd rau hauv. Ces cov noob ntawd yog thaum nej tuaj mus ua ntawd rau hauv qhov nim no change.org ntawd lawm los cov information ntawd los peb yuav muab keep classify tej ntawd, yuav tsis pub rau nej pom na. Cov ntawd ces yog tias nej tuaj mus ua tau li cas rau hauv lawm, kuv yuav muab nqa ncaj nraim mus rau hauv, nim no mus rau cov kws kev cai lij choj thiab, es kom nej txhob poob siab na. Qhov ntawd kuv tham meej rau nej sawv daws. Ces dhau li ntawd, kuv xav hais tej los ntxiv thiab, xav kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws peb koom siab. Rooj plaub no tsis yog Xeeb Xyooj rooj na. Rooj plaub no yog Hmoob rooj. Rooj plaub no yog tag nrho peb txhua tus Hmoob yog tias peb rooj na. Es Xeeb nws nim no sawv cev ntawm nej pawg ntseeg, ces rooj plaub no yog nej rooj thiab yog peb tsoom Hmoob sawv daws rooj no na. Es kom peb sawv daws koom siab hais tias yog peb yuav ua tau ib yam dab tsi, yuav tsum yog peb sawv daws koom siab. Yog peb xav hais tias peb yog ib haiv Hmoob ces peb tau koom siab na. Ces yog nej leej twg muaj lub siab lub ntsws dawb paug hais tias nej xav tuaj mus sau ntawv tuaj mus support no los yeej meem sau tuaj mus rau qhov chaw li puag ta kuv hais rau saum toj ntawd. Ces rov qab hais ib zaug ntxiv, yog nej sau tuaj mus ces nej sau hais tias Xeeb Xyooj, P.O. Box 4757, Saint Paul, Minnesota 55104 no na. Ces qhov no kuv tham ib zaug rov qab muab coj los hais ib zaug ntxiv rau nej sawv daws. Ces lus ces kuv muaj li no xwb na, dhau qhov no ces yog tias nej ho muaj question dab tsi los yog lus nug dab tsi los nej nrog kuv tham thiab los tau, ces sij hawm kuv muaj tsis ntau na, ces kuv tham rau nej cov ua niam ua txiv sawv daws na. Question kuv nug koj ua ntej tham peb los kom tso kwv tij sawv daws los nrog koj tham. Hais txog cov ntawv xwb ces to taub lawm, tab sis muaj cov niam cov txiv sawv daws kuj xws li peb hlub hlub Keeb Thawj, cov yuav xa kis puav nyiaj tuaj pub rau Keeb Thawj tau yuav noj yuav mij noj tej no ne, yuav xa li cas thiaj li txog Keeb Thawj? Qhov no ces kuv tham li no na, hais txog cov nyiaj txiag, ces tam sim no nim no nej txhob poob siab na, peb kwv tij, peb tsev neeg, peb nim no yeej saib xyuas lawm. Tej no me me xwb ces tham meej rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias peb yeej pom txog nej qhov kev hlub thiab qhov kev txhawj na, ces peb sawv daws yog nej hais li no ces peb zoo siab lawm. Ces hais txog qhov no peb muaj tau rau lwm siv lawm thiab peb saib xyuas lawm, kom nej ua siab loj no na. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Txuas ntxiv ntawd, ntawm qhov change.org no ne yog koj lub personal website create los mus txais cov ntaub ntawv no nkaus nkaus xwb los yog tsoom fwv li? Qhov ntawm change.org no mas qhov no yog ib qho website os tag nrho sawv daws uas yog nyob hauv teb chaws Amelikas nyob hauv qab ntuj no yog tias leej twg pom tau hais tias yog ib qho tsis ncaj ncees lawm ces lawv tuaj mus nim no sau rau hauv qhov change.org no na. Ces sawv daws yeej yuav pom cov ntaub ntawv nyob rau hauv, ces lawv yuav pom koj zaj dab neeg tag ces lawv mam txais na. Ces qhov no tsis yog kuv qhov, qhov no mas yog ib qho ib lub organization li na. Ok. Txhais tau hais tias txhua leej txhua tus mus fill, tsuas ib yam li tias mus sau petition pov rau hauv es lawv mam li nyias mam los tshawb nyias daim no xwb mas yom? Ces qhov no no ces yog nws tseem yog qhov hais tias xa tuaj rau lub P.O. Box yog qhov meej pem tshaj plaws lawm, ho qhov ntawd no ces tseem in case cov neeg nyob kev deb yom? Yog hais tias cov ho nws ho xav hais tias nws qhov loj ces kom xa tuaj rau lub P.O. Box ntej na. Ces yog hais tias cov ho nws ho npaj tsis tau xa tsis tuaj mus hauv los yog cov ho nyob txawv nim no txawv teb chaws, ces kom nws nkag mus qhov change.org hauv es nws fill cov ntaub ntawv rau hauv no na. Meej tseeb tshaj plaws. Txuas ntxiv no kuv kuj tsis muaj lus nug koj dab tsi lawm thiab tab sis tshuav Kim Vam Meej yuav nug koj tej ob peb los thiab Hlob Neej Tswb los kuj xav xav nug koj ob peb los thiab no tab sis ces kuv siv rau seb Hlob Neej Tswb puas nyob hauv no lawm os. Hlob Neej Tswb nyob tom no kuv mam rub Hlob Neej Tswb los rau sab saud kuv tsis tau pub neeg los cuam tshuam. Ces Hlob Neej Tswb koj tham tau mas. Kuv nyob ntawm no mas. Ok, ces kuj xws li nej mloog cov lus no tas los lawm, ces tam sim no qhov tseeb tawm los zuj zus lawm, ib puas tsav yam Cov tod lawv los claim lawv tus kheej hais tias lawv yog Hmoob teb chaws cov txwj laug, es los nrog Keeb Thawj Xeeb Xyooj lub meej mom, lub hom phiaj, lub zeem muag. Yeej muab hais meej meej hais tias los rhuav tshem Hmoob teb chaws no los mas. Los siv txoj cai iab liam kom Hmoob thoob ntuj thoob teb thoob chaw, lub hom phiaj lawv ua ntawd yog kom sawv daws tsaug zog, kom Hmoob tawg, txhob muaj tus los koom ntxiv lawm, txhob muaj tus Hmoob los unite ntxiv lawm, txhob muaj tus Hmoob los unity ntxiv lawm, kom Hmoob sawv daws tu siab rau txoj kev ua teb ua chaw, es muab yus txoj cai coj los hais. Ces nej thiaj pom hais tias lawv tus phem, Nom Loob tus phem los ntawd ces los rhuav tshem zuj zus. Kuv twb yeej ntseeg kiag ntag, muaj tus pib, rau qhov yuav ua ncaj qha rau Keeb Thawj ua tsis tau yooj yim, ces pib kiag kuv los rau cov txwj laug es los quaj Hmoob teb chaws los txog niaj hnub nim no, ces los rau cov ntses haiv, los rau cov tsheb haiv, los rau cov npoj yaig sawv daws txhua leej txhua tus quaj Hmoob teb chaws los txog hnub no, ua kom Hmoob teb chaws tau zoo nraug zaum no, ces kom Hmoob teb chaws thiaj tsim txog Hmoob teb chaws lub hom phiaj los lub zog los tawm cov pej xeem, los rau kev txhawb nqa lub hom phiaj lub zeem muag. Nej twb pom cov xwm txheej no tshwm sim los txog ntua zoo li tam sim no na, es kuv tham li no rau peb cov niam txiv sawv daws kom nej nkag siab thiab to taub. Es tso lub sij hawm no rau sawv daws leej twg muaj lus dab tsi txawm los tham tau nug tau. Koj xov tooj li cas na? 559 213 5007 na, 5007. Es koj twb hais tias lawv muab nqa na ne? Es lawv nqa lub xov tooj rov qab mus txuas tus xov tooj qub los yeej tau, rau qhov yus tsis yog neeg txhaum na. Yus tsis tau ib qho dab tsi txhaum, yus yuav yus tus xov tooj qub xwb yeej tau, lub xov tooj mas tsis muaj lawm, tab sis tus xov tooj yeej tau mas. Ok, thank you. Kuv yeej siv kuv tus xov tooj no los tau 18 xyoo no yeej tsis tau thov li as, rau qhov yus twb tsis yog neeg txhaum ne, yus twb tsis tau ua dab tsi yuav mus hwv mus hawv, yuav mus tawm tsam tsim kev kub ntxhov rau lub teb chaws twg los yog haiv neeg twg, yus hais ncaj qha rau yus txoj cai ua neeg, tsis ntshai leej twg li. Ces tam sim no Keeb Thawj tseem nyob hauv tsev loj cuj, Keeb Thawj tsis tau tawm los na. Keeb Thawj tseem nyob hauv tsev loj cuj, Keeb Thawj tsis tau tawm los ces twb muaj cov neeg tawm los li no thiab los siv xi nom naj los muab lub hom phiaj coj los mus ua, ces muab cov lus coj los mus rhuav tshem peb haiv neeg, ces muab cov lus coj los mus dag ntxias peb haiv neeg, rhuav tshem lub hom phiaj, thiaj los hais cov lus zoo li no rau peb hnov. Hais mas hais luag hais luag hais luag qhuas qab qhuas tsau qw loj qw yau li ntag. Puas yog mas? Puas tiag? Hais tej lus zoo li no. Cov nyob rau Hmoob teb chaws no, kom nej sawv daws zoo siab ne, pab zoo siab txhua leej txhua tus. Hais tsoom Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb no los yog xyov lawv xav muaj lub neej ua ces lawv yeej zoo siab lawm. Hais cov tau tau zoo li peb cov Hmoob nyob Amelikas no, tseem coob coob ntawd ces lawv xav tias tim no thiaj yog lawv lub neej, yog lawv lub teb chaws no ces tsam no ces bye bye lawm. Kuv hais rau nej hais tias bye bye sawv daws ne, ok. Tham li no xwb. Hnov koj. Ua cas koj yuav hais tau tu siab lawv ua rau luag rau lawv os? Lawv thiaj los hais cov lus li no rau hauv lub ntiaj teb no, los hais cov lus li no tuam mom, hais tias txeeb tau Keeb Thawj lub hom phiaj thiab lub zeem muag lawm, los ua npua tshom rau dev noj, los mus a xais Hmoob teb chaws cov neeg Keeb Thawj nqua hu los txhawb haiv nres haiv. Lawv lub tswv yim thiaj los ua lub koom txoos lub 4 hlis tsib thaj ob no los qhia rau tus yeeb ncuab hais tias Xeeb Xyooj cov neeg ces tam sim no nyob ntawm kuv qib teg. Xeeb Xyooj los mas kuv muab ntes kaw lawm. Txiv yawg Ntxwg lawv pab pawg tod los nkag qhov taub tas ua qab kawg quaj qhov taub nyob rau ces kaum tsev tiv tawm tsis tau los saum lub ntiaj teb no lawm. Xeeb Xyooj cov hauj lwm ne nej pom los mus yus li ub li no tej ntawd los tais nplawg ntias tim no, ntaub teev hawm los muaj, rooj teev hawm los muaj. Ho cov pej xeem nyob rau hauv Hmoob teb chaws no tam sim no cov es hnav tsis tso dub npab xiav no ces nej puas paub? Cov no ces Xeeb Xyooj cov neeg xwb tiag, npua tshom rau dev no ces tam sim no ces kuv ua Hmoob teb chaws tawg ntsoog ntawd li no lawm tiag no qhia rau tus yeeb ncuab. Ces thiaj li caw cov neeg tsis nyiam Hmoob ciaj haiv ciaj teb ciaj chaw tuaj. Cov lawv tuav tes nrog tau tuaj ua corporation ob peb qho los mus ua ke ua ib thooj, peb mus sib tham muaj kauj ruam ib kauj ruam ob kuv yuav tsis tham rau nej. Es cov niam txiv sawv daws, Nom Loob lub hom phiaj, Nom Loob txoj kev ntshaw xav tau dab tsi? Nom Loob xav tau Hmoob teb chaws cov npe txhawb haiv txhua txhua tus xov tooj thiab cov npe neeg, actual real person, active, tseem nyob, tsis yog hais tias los ntaus nrawj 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 li cov npe es Nom Loob muab rau cov yeeb ncuab coj los ntaus cov npe nrawj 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 es liam hais tias kuv txiv yawg Ntxwg nrog tau tus ub tus no peb foob Hmoob teb chaws thiab foob Keeb Thawj. Tsis tas li ntawd, Nom Loob xav tau cov nres haiv cov npe, cov xov tooj thiab cov number nres haiv txhua tus. Nom Loob thiaj zoo coj cov no mus ua luam, thiaj zoo coj cov Hmoob mus ua vwj mais. Ces Nom Loob thiaj los hais npaiv npais rau nej sawv daws, rau qhov txog Nom Loob lub hom phiaj lawm. Tsis paub hnub twg hmo twg, Nom Loob lawv yeej nchuav tau ib thooj nyiaj loj loj tuaj rau nej lawm. Possible Nom Loob lawv yuav pib nyuj hoom rau nej tib si ua ntej mus lub 7 hli 29 ntawd. Tam sim no nej tseem dag hais tias tej ntawd mas nws yog ntsuj plig hais mas hais raws li ntsuj plig xwb los nws tsis tseem ceeb qhov hlo dab tsi li lauj cov me kwv tij lauj. Ces Nom Loob tsoo tsis tau, tsoo tsis tau, ces Nom Loob thiaj los hais tias nrhiav kev tawm tsam kiag Txhiaj Lis thiab Soob Nus Tswv Huam lawv cov no lawm ntag. Vim rau qhov hais tias Txhiaj Lis yog tus tuav cov npe txhawb haiv, cov npe ntses haiv nyob ntawm Keeb Thawj lawm, Nom Loob tau kev tws lawm thiab na. Es tso rau nej cov me kwv tij tham los ntev lawm.